Tikulandeni kuchokera kuno ku MBC ndi program ina ya Timvetse imene makufika ni tsiku longa la lero chonga chokuti timve ndithu nkhani zosiyanasiyana zimene zikuchitika mdziko muno koma kwambiri timafuna kuti mumvetsetse bwino nkhani zimene zikuchitikazi chifukwa chakuti nthawi zambiri anthu amatha kumayankhula zimene akufuna pena mwina nkhani zokuti mwina ndizoona pamwina ankuwonjezera mchere ena mwina sizoona kumene koma program ineyi imafuna kuti izikuwuzani zenizeni izikupatsani nkhani yokuti muimvetse nkhani ija bwino kuti mukamapita ku nyumba kaya muli ku nyumba muzikhala kuti zimene mukuzidziwa ndi kuzitsatira mdziko muno zikhala kuti ndizolondola osati zimene ena angoganiza kuti afase pasamba la mchezo mwina ndikungophika nkhani ndiye muli ndine blessings kanache ndikulandireni konse kumene muli program ino sindi ndekha monga manthawi zonse makhala anthu angapo ndithu koyamba tini Mr. George Kasakula tikulandireni Mr. Kasakula tathokoza blessings zikomo kwambiri zikomo komanso tini Mr. Humphrey Mvula tikulandireni Mr. Mvula zikomo kwambiri blessings zikomo kwambiri komanso tini ndi Mr. Stephen Dakalira tikulandireni Mr. Dakalira zikomo kwambiri blessings zikomo kwambiri ndiye nkhani imene mafuati yambe nayo nthawi imeneyi ndi nkhani imene tikudziwa kuti tupita kuchisankho kumakhala zambi zochitika anthu kamba nkhani zosiyanasiyana koma taonapo nkhani imene akamba amene ndi Anoyo Masangwi amene ndi patron wa chipani chija cha UTM amayankhula pa msonkhano wawo amene adaliso kabambe amene ali mtsogoleri wa chipani cha UTM amachititsa masiku angapo apitawa mu mzinda wa Blantyre ndi muyankhula kwawo Masangwi ananena kuti nkosafunika kuti Malawi aganizire zoyang'ananso ku chipani cha DPP kapena kukavotera mtsogoleri wakale wa dziko lino Professor Mutharika timafuata timve anayankhulapo zambiri zimene anayankhulapo komanso pa nthawi yomweyo tinamvanso DPP naonani msonkhano wawo umene anayankhula tinamva mayi Navicha akunena kuti ayi tikavotera Mutharika chifukwa chakuti anthu akunena kuti akula koma iyayi akuti chikuni chimene makhala chachikulu chimene chimasunga moto kapena kuti anthu amene amakhala chikulire pamodzi ndi amene amasunga mudzi mukuyankhula kwawo ndi taona DPP akuyankhula UTM akuyankhula pali zambiri zimene zakhala zikuchitika weekend imene yangothayi makamaka pa nkhani ya Mutharika ndi kuima taonanso ena ngakhale pasamba la mchezo makambapo maana lisangapo ayankhulapo nena kuti ayi zimene ngati Mutharika mwina safara raima ifota akula ena kuti ayi mwina ndi ufulu wawo tamvapo analyst wina wananso kuti ayi ndi ufulu wawo atakwasiya anthu kuchisankho akapita akapanga decision okha kuti kodi tavotera Mutharika kapena ayi pa zonse zimene zakhala zikuchitikazi kuyambira zimene anayankhula Masangwi kwafika kumapetoko timafuata timve ndemanga kuti inu mukuti bwanji tiyambe ndi Mr. Kasakula. ineyo ndikamava zinthu ngati zimenezi akamakamba chimene ndikuchiona ndi chipwirikiti cha kampeni ya DPP ukamaona misonkhano ya DPP ungoona chipwirikiti andi chipwirikiticho chikubwera chifukwa kuti ku chipaniko kuli mtsogoleri amene sanachigwire chipani chija alibe control chimene chili kuchonera kuti ndi munthu onena kuti alibe control and suti control kuti sakufunayo koma alibe mphamvu because even to lead mofunika munthu uzikhale mphamvu uzikhale energy yopangira lead ma meeting kachani organization inompangeza kuti atsogoleri awa yomina ako lipompo apita Mutharika akalamba ndi akalamba amene akufuna ayimire ndi anthu amene magulu anavichawo ndi amene akufuna kuti ndi amene akuona ubwino oti Mutharika and ubwino ndi wa personal akawina Mutharika ine nzakhala nduna nkazakhala nduna nzakhala ni control of resources nkazakhala ni control of resources ndiye kuti moyo wanga udzakhala bwino ineyo pandekha sindingakwanitse pamene ndisankhe kuti ndikhale president ngati Navicha so ningokwera ya Mutharika ndikwera ya DPP kwinako sindingapite mchimozimozi each and everyone we already one ajisali mchimozimozi because what it's about him. Somebody wrote, I think it's a gentleman called Light on his Swande. He has written a very good analysis of what is happening in DPP. In DPP, Alias is campaigning for themselves. It's not about the team. It's not about saving Malawians. Campaigning for themselves, using the name of Mutharika. Ndiye kukapita background umakalankhula zoti zinthu ziyende pamene zoyendazo they know kuti sakakapiriro siobwino Mutharika. Common sense says munthu wamkulu simungampakisira akhale candidate sizingathandize chilichonse so
they can't talk about any plan ya Mutharika. They have to talk about themselves. So anavicha zona kamba zoti ka chisinga cha moto chachikulu chamasunga moto kaya pamudzi amasunga atola akulu. Yes, it's true. Pamudzi makhala nzati nyiviri mbu umutu koma siuzi nzatiwo mmakupasa chilo zolema iwo amangolangiza bazukhala basi pampando wakakhuta mati yakhuta khala basi pano wangolakhuta iwo ulakwisa zinthu ino usukhala kwabwino amangolangiza basi sutumanenera agogo 10 tizikalima kumunda agogo 10 kwachitika maliro tizikakumba mata amakumbandana na nyamata zimene afuna kuchita mdlp nzofuna kuti ampatse munthu wamkulu chipinjo choti kuti sangakwanitsa and already zikuonekeratu kuti munthu uyo izoti ni control achisale kamba zawo ileyo pano pamone Mutharika koma akadzangowina inu mzaoleni akuona bwaji weyo munthu weyo siwe president wawo sunalipa ballot paper akuona bwaji kenako pano akuti neso ngati ndovutobera ineso ndikundira ukuba tose inazani kuba. These are the people that Mutharika has surrounded himself with, and the sanga alesi zibenezo alimevavu yo aletse furi wakalaba alimevavu can you stop zamasela zibeneza ine ndofuna chakuti our message ndi yakuti not about you ungabele masukala wona kuti he was better. The thing is DP inwabera mavoti kupweko, so they are worried kuti aliyese they think kuti MCP because it is in government ibera mavoti together with make. Nearly busy with our because of Amabera. All what this make has done is to change the system. You see too. But software, kachani, kusita system, you are manage my elections from registration, kajiani, database, chani, pagana voting, chani, asinta. It's a new system. DP never fight that new system because of the city rower. Today, Alibe message. They don't have a message. They know they have a weak candidate. You also are weak. Mutharika stoya gachadi Mutharika bangachadi chazukulu yotitika kugoro president hawa anapanga chakuti tirachoka hapa tirafika hapa palibe chimene anthu akakumbukire angona mabozero poti sopo adamusiyali hapa ndi akhale hapa lili ku dziko limene zinthu sizimakwera mitengo dziko lina zinthu zimakwera oloyo omene amabwera panga succeed Joyce Banda mmene wamachoka sopala chimodzi Johnson wacha machoka olomene Joyce Banda amachoka abingu sopo aramusia mosa chimodzi bingu mulusi mpaka nakamuzu kayajani kale 1964 dollar to wacha was 1 to 1 sio cha full it was 1 to 1 1 to 2 kwacha to dollar was 1 to 2 chamba 8 ndaja kwera amene pezuri kwacha ichile pali posepa kwacha simatsika so akanena kuti ayi akabwera Mutharika ndiyo zinthu zasitha zinthu zasiyo kwera are they sure amalendo opusa utanganena kuti sichikwera andi opanga odani moti munthu kwenda Mutharika zasitha zinthu foti ali damu kito amene sangakumbukire pa difference ya Noah ndi Yona foti ali ndachi achisale ade zinthu basi akabwerewo zinthu sizizakwera achisala does he have any idea munthu wa standard 8 does he have any idea of how to manage an economy agangata munthu is busy fighting MRA upanga forge my this upanga forge that akapanga sinthacho kutiko kumeneko so ukakamba za zinamakamba amasangwi nzoona dziko lino yes Mutharika ali ndufulu oyima ndufulu wawo nobody is taking away that ufulu koma ifeso Malawi tili ndufulu osankha munthu oti atithandize dziko lino sitikasakidala nkhalamba kuti tikayikoketse ngolo nkhalamba ndikuganiza kuti ikhoza kukwaka ngolo nkhalamba singakwaka ngolo nkhalamba because ndiyo kalamba ndiyo khwima. You can even see the confusion. You can even see the confusion of the campaign. They don't have a message. Unless someone go Zuka, Uganda Mutu Maki. Pamina Zao, MCP, they are consistent. Why people should vote Chakwera again. This is how we're going to deal with them. That's how we run a campaign. Sumangoli, Alesso Zugabo, Baswakuda, Sima Nyemba, Nuzuka microphone. That's why I'm over. Oh, in Zabaso, Kenago, Amalawi, Agrugunita. Is that really a campaign? You know, Amalawi should vote for them because they are saying Azabaso.
Amalawi should vote for Mutharika because chikundi chachikulu chimene chimasunga moto. Zona zazo moto wake utangasunga Mutharika. Iwoni moto umene ufunika kuti ukolozedwe. Iwoni moto umene. The truth of the matter is DPP ilibe message. What they have are individual messages, individual people fighting for their own political survival and the financial survival. Kuti kalwa mboma tikapita kuma opportunity. Ndete ndingokisa chiro zina na Mutharika komefitika ngalike pa ground. And you can see kuti fiti campaign yo ilibe coordination. Amkhido apanga zawo alankhula zawo yena alankhula zawo pano mukuti anavicha alankhula zawo uyo alankhula zake zosamveka. Wina yaitiza kumanga kakuli kuti ndani kwavumbwe kuti nzimayi nayeso akafika pa msonkhano iwe choisi sulo chani iwe chimwendo tizakumanga. So Malawi should vote for people that are just there for revenge. Akangolota kasola ifeyo tikangolola mboma zamanga okuti. Is that how you want government? As if government mukafuna kuti mukalola mboma, you are presenting yourself wa Malawi ifeyo tikagongatu nyaka. Tifuna Malawi mutivotere. Tikupangeni zakuti. Umuntu ngalola mboma kuti muzamange athu. Kuto kuti tizakumanga. Wachimajani mutu. It means that are bent and they are taking a cue from Dalai. For Dalai kabira bakangotuluka pang'ono. Palibe chimene amagava lukalipa. Tisakunyenya nyanya. Drop on you as a ton of bricks. Ufufuma. No fuma meuja muntu wankulu. I think that's why Sawadu Sadrusa. Because it's not even good for his health. Muntu wankulu sumufrika uzifufuma kwa mbili. Ntima sunga bange match the energy that you are trying to expend by ufufuma. Ufufuma muntu bange expend energy yabi. So yo ajafaka nandwa, I think the rigors of campaign Bakalani, if it is bidder, they are not even coordinated. So Kadifusaza na Vicha, Kadifusaza Masang is Manamagamba, Kadifusaza Gisani Gachani. To me, it's a campaign that shows what is confused, there's no coordination because I live in Soboleli. That's the leader, I mean Afuna Dibatse. If they are doing this, they would have Amara Igamboma, Uzakaji Biriki Tuna, Uzakaji Biriki. Because Alisa Zabagas na food. Ajisale in Zabaso Magoti, our in Dani, our so in the Dani, Chipiri Jokajoka. We don't see the book. Chabwino tatokoza kwambiri. Ya Mr. Mvula, mwamba mene ayambira Mr. Sakula, makamaka pa kushokera kwa akula. Ngoda amen. Koma ine ndiambire pena, ndiambire pona kuti ndi ufulu wa winari ya Malawi kuyima pampando wa president. Chabwino. Iwosa Mutharika ndi ufulu wawo kuti ayime pa mpando wa president. Mupa 16 September uberayo. Constitution isidaike upper limit. Koma ntchito iyi siya personal, siya chipani cha DPP, siya iwo Mutharika, ndi ntchito yoti itumikire Amalawi. Kodi upresident iwo tipereka kwa muntu amene wakula kwambiri, very advanced in age. Ntchito iyi imagwiridwa ndi muntu mmodzi singular. Upresident ngakhamuti afusa sekulira achakwera kuti matanzania ndi ndani kugwira ntchito akuza iwo zafusa inachi azakuza mndu yani magwira ndeka. Anthu ena osaka malemba ku office kwanga amapanga seek approval, amapanga seek direction, amafusa kuti ayi tufuna wisdom yanu, tufuna kuti mundithandize bwana nkhani ichoncho ife taikambirana so yafika poti mundipase direction. Meaning kuti there is one job imene muntu jaina kumawerenga kwambiri, maso amphamvu kwambiri, cognitive faculties mphamvu zeru zikazi kuthamanga siku ndi siku. Woti muntu uja akuta kugira ntchito long hours. Chikwa ntchitoyo ma institution wose aboma or amene kakhala private, the right to the president. Seeking kuti chinthu china chake chitike oro advice ina iperekedwe oro kuti mwina awapitirizire nkhaniya ayipange iskareti kuchoka pamenepo kupita kwina. Ndi kuti imeneja ndi ntchito yolemesa kwambiri ngakhale kuti tili ndi ma 3 arms of government, but you find that even speaker akafuna kuti zinthu zina ziduse pache amakalembera kwa president.
Kanda Chief Justice akafuna zinthu zina zawo zifike mapeto ena amalemba kuti kwa president akozopanga suggest majaji awo maina awo komafuna president apanga chani apanga appoint. So ni ntchito yoti yolemesa kwambiri. It is a 24/7 job, and so muitenga ntchito ija ndikumpasa munthu amene mwina are advanced in age kuti angaikwanise. That's a simple sangaikwanise, because ngakhale anthu akamaona majaji amenenso amatenga ma decision ovutirapo amamaliza pa 70 amati ino mukafika pa 70 musapitirize ukuyayi. That's, you are now living in borrowed time. Mutharika is living in borrowed time. Nthawi yobwerekera moyo wa munthu wina kuti chocho si kumene kusangati kukwanisa kuti ate kugwira ntchito ya president. Maswala DPP angowapanga use ngati chikwangwani, ngati mtengo wa mango, kuti uyu adakhalapo chiwavuto DPP azipate akadali ndi mtima uja wo big man syndrome, chipani cha kuntundu cha ufumu like president adali bingu, so ndoti kunyumba kumweko poti anasala nduyu ndesipona kwere ndengamene. So that spirit is what is haunting them, but they don't believe kuti chipani chikoza kuendesero ndi munthu wina. Koma look, the DPP has been in government for 14 years. Muliso anthu abwino, within 14 years adapulisa anthu ambiri amene ayena akhala nduna within all these 14 years. Anthu ena asunda, meaning there was a very good succession plan imene inapasa platform. Look, there are people like Msaka anabwera ana diplomat, anabwera zakhala chief secretary, olemba ata civil service, adabwera kukhala nduna. He has gone through all maunduna ambiri mbiri, meaning kuti munthu uyu adapsa kandi yena aliko kumweko lendo chapota na also akhala nduna within the generation ya DPPs also awiri kupita. So that is part of succession, creating succession. So adibe confidence komanso iwo wa Mutharika is a person, I mean, is opinionated. He thinks about himself as the only person that has happened, but it does not suffer kuyangana zansingu wao ngakhale kuti iwo mwina adapuzira kwambiri adachipani chinayi chako chimene wawo koma sakuta kuvomera kuti ine mphamvu zanga sipano zatani zatha kuti ninge silingapitiriza. For the others, anthu enawo ndi personal interest zofuna zawo. Chikwa mwina pamene adalonga masango 2020 ma project adaima ine ndaonapo ma structures ambiri ma project ikasanga chilo idaima ndoti inapita azamalize bilipo pena adasiyapo iwoto Mutharika wadane kuti mapanga project amanyumba 7 or ma structure 7 panopo siti kumva kuti azinthu zikupitirira ndekuti muna zinthu zifuna zitapitirira. So akugadi akudziwa kuti bomaro ndi kashikawo imene ikoza kumakatulusa nkagawo kuti mwina akamalizire zinthu zita zija voto ajisarenda nzawo also the same, because panopa ndi milandu yambiri amkidyo ndi milandu yambiri. One would imagine kuti pano amkidyo atakhala kuti sipano secretary general wa chipani cholamula kuti sipano magari munthu osaja emara heavy jamateka wa emara heavy zizayenda bwanji kuti zizakhala bwanji kuzakhala chana nangasafuna zapitirize pamene atasira. So the interests are driven by self-interest zofuna yo koma kukhala ndi chilungamo mnthawi zina ndi bwino, because things are very short and dull. Do you want him to leave a legacy as a person who was a president? But pano wakudya tuzaboma chili chonse akudya bwino mufuna zapange chani ngati chikwangwani mufuna zapange use ngati chikwangwani. Look, if you listen to Chisare Mpwanga sane napo za Mutharika amanena za iyeyo. Yes. And the management dabwise tuli kuti a president wa APM safuna kumuzuzula mwanayo kuti akuopa kuti akudziwa zambiri za iwo. Because if you cannot control somebody on a campaign trail, kuti aziko wata kubwebweta basi kulanko chili chose chingabwere kuono campaign sanga wone kuti munthu yakwaonongera campaign sanga wone because you know chipani chimene chimakhala strategic chimakhala ndi vanthu vena amene mwina akonda kwambiri koma nthawi ya campaign umapanga withdraw bwerani mukakhale ku barracks muzikakhala kumeneko
sentiment duseka yapa tikadusa ndeti zakuita ndutensolo nthawi kudya yakwana japya because kusogolo kwa campaign you front and cow smart who make sense who attract people and angakope vanhu akankula anthu ajahamba mva akawampa akopeka azinena kuti chipani cha DPP cha safe. Yes. Kwa mwapanga shantu wendo wa Beni pili pila nuko. Ndani wendo wa Msaka pila nuko. Amanaveka pila nuko. Antu amene ali abwino mukwa ponya uko. Antu amene ali ndimbiri zoda yesa kuziwa kuti ya wanga ndo ali ndimbiri tu awa. Kankani usizinate kumandi ndimbiri ka. Ndiye mungwaika kusongoro kukapeni. Ndi strategy yake ndo wanji bene. Kuti pano muntu ngateke kuti ukagurisa bread untenge muntu anali kumunda marima ali kamatobe kagurisa bread sakula andogura tu sakula because njolinga jana anoda wanga uve so apa zinthu izi bukuziwa kuti anthu ongoenda makoti mupali pose anthu akwachula zinthu zambiri mbira kutukwana so nanga mungatume anthu akata akapite. I don't know if they were the strategist, or I don't know if Mtarikadi am as well political strategy, or am a candidate during because this is simple. You don't front and many acquisition campaign. You don't front and many Pagampao. I would rather verbal the area. This is a good ankule. I'm a two in the Sacramento. How you don't do that? You front Andrew, many Akarankura, and ambassador. And even you are president, you a public job. You and Ragukonde, not just because he cannot win just by a DPP. He needs to attract each time Ukarankura, Ukutukwan, Ukunyosan. This is a job. Job, your president, imafuna servant leadership. Usatu kwane, masana usiku. Usanyoze muntu, utumikire muntu, uvomere kuti ine. Pamene nari president ndinara kwa zinthu izi zari bwino going forward zimesi zachitikaso koma so kukali ndi agenda zikali ngotukwana vantu because that's not an agenda is what are you going to do upanga chani cha sopano timene ukapita boma ndipanga ichi atiuze kaya economy hii inapanga tanki mtawe yao tanking ndo chintu cha sorobana mtawe yao chikoja zao zibana chita zinandizira so nanga icons abwanji ngani zolima azipanga bwanji ngani amagesi apanga bwanji better than zimena kuchita nzao kodi akabwesa magenerator vijana vakuteke vijana mafuta atu kudeza mafuta atu kodi ngani yomaga mafuta ku Eskom azapitiriza makada ku Eskom kodi chito pole mbana izakhala yomwe yorozana kuti ziswa uya kuchokera wakwatuyo mperezi ena kale oipa kuti pano mugamba kupsiza andu awa ndakumangani nanga inu machita unena kuti akamanga EPM ndizi zavura tsopano nanga mfuna azana zavura etonso ola zapange bwanji na ndale ngatipa pakana intimidate. So I think to be fair ndi bwino kuti zikhala ndi magazi wabwino zimene adayankhula Masangwe ndizoona tu ndizoona sikuti mina akunama Masangwe ndizoona and yanankwa zoona kuti aja ndimo yanga muntu okunena tu ine ndakugwanga ndikwazi wabwino chikwa maziwa kuti mwina akangokhala mazulu amafuna agone mulakawa George amaziwa ndikugwakira khaladi limodzi Masangwe nali regional governor. Yes. Wachipani chomwechi suta kulangula zinthu zolota anali regional governor so akuziwa kuti awa sangapange self alibe agenda iliyonse agenda yali nayo njoti zapitire kupakula misonkho ya anthu tizapitire kupita nayo kutali so zimenezo mwina ndizimene ngaone kuti ngakhale zikhalepo za mtundu wanji isizabwino ndinkani kuti Malawi I think amaona zinthu zabwino ndizoyipa maone quality ya misewu imene inamangidwa pa nthawi imene iwona liboma yoyipa kwambiri pano pangokhala kumbika ino pano muli pano musapite kutala mungopita kumwe muzingwanga mukaipeza misewu sikutisho mukaijambule muzaonesa Malawi muzaona kuti misewu inakumbika yosavuta so
I think kusintha lankhule mopitirira nzanga wadakarira wanzanga wa Liverpool. Baba jandali fa point. Ife yatu ina mamazi bansala inata. Inondacha ndi paja. Ina Man U. Man U. Man U sizokwenda. Chabwino Mr. Dagalira. Mwamba ochokera kwa Mr. Mvula amene yankhulira. Yes. Ino mukuti bwanji pamawa amene anayankhula tinamva masangwi mwina kwa amene angutipeza kumene tinamva masangwi akufotokoza ku msonkhano wawo wa UTM umene unali adaliso kabambe amene sukulu chipani chimenechi akufotokoza nena kuti Professor Mutharika akuoneka kuti akula akuna kupuma komanso pamene DPP chisakhale ndi maganizo obwerera mboma chifukwa kuti pali zambiri zimene analakwitsa ndi akudzotera kuti abwererenso mboma azapitiriza kuononga zinthu kwambiri ndi amasango mati ayi ine awandambi anga ndikuwadziwa tini tapase mpata kuti akhale akupuma osati tilimbane kuti tapase mpando wa ndale tamvanso maikali ati makamaka maina vicha ku DPP anayankhulaponso a DPP anati ife aime Mutharika aime chifukwa chokuti akuti ndi chikuni chimene chimakhala chikuni makani moto wambiri chibwerere komanso amati achikulire ndi amasunga pamodzi ndi tatenga amene anabwerezesa mboma tamva pali zambiri zakhala zokambidwa mana lisanga amene anayankhula nawo anena kuti ena kuti Mutharika azikapuma asakufuna bwera futhi akula ndi msinkhu wawo sekugwizana amvulanso anena apa komanso akhale misaka sakula timafuata imve mbali yanu pamene anayankhula akuluakulu amenewa mumba nkota motani munkhani ngati imeneyi amati chosamva anachiphikira muti paja anachiphikira mmasamba mawu amatero nkhani imene sinayambiriro yoti Mutharika akula ngati mukumbukira bwinobwino malo ake ndi omwe ano George apo amakhala imene akuita mula tsiku ndi tsiku akabwera pano Mutharika akula tiyendelemekeza agogo amvula akulu munthu uja watopa munthu wakula now ona kunja akola omamva nangasiyena makhala kuti akamaona muja atenga ndoti mwina akuonera blue lens ali akungokamba yatuluka panoyi ayankhula ndakasakula ayankhula ndamvula kuti zikuchokera no mukuona komwe kuti ina voice ina machulayo mukuti amene wa director of women komwe kuti amba uvomereza lalero lino kuti koma chikuni chachikulu ndiye chimasunga chosunga moto now zikungosonyeza kunena kuti anthu aja tsopano they are in panic mode tikhoza kuti pa Chingerezi aunana kuti apapo ndi tagwidwa njakata sadafune kumva poyamba kumene amanena kunsikuja ena amanena kuti ayi koma munthu iwakula amene akhala ndi mpata owaona Mutharika maulendo awiri anatuluka posachedwa apa adazatuluka pa nthawi ya Idi amaka kuzungulira ku mizikiti kucha kubalaka anatulukanso ulendo wina posachedwa apa anapita ku Maliro ndiye sakayanka mdzukulu kaka madamu mdzukulu yes amene aona anakhala ndi mpata ndikuona ngakhale kanema amene amaonetsa akuluakulu ndikuzunza amene anaona kuti mtsogoleri wopuma uja ndi uyu amene akuti akakhale pa ballot pa DPP now you can imagine kuti kuchokera ku Mangochi amene akukhala kufika mu Balaka amene mutchulidwamo distance si yaitali pafupi kwambiri komano gwiragwira wake amene ali pamenepoyo olevi ni kuti mayendedwe kuti munthu uyu I think kuzunza chikhala amanepo akanena kuti akuluakulu tiyendelemekeza anthu achikulire su munthu tikuchitawo now kwa Malawi makamina analembetsa amene akudziwa kuti destiny ya dziko lino ili m'manja mwawo tiafunse mafunso ofunikira kodi mmene mwaonera Mutharika aonekera pakadali pano mukufuna kuti tsogolo la dziko la Malawi mukaliyike m'manja mwawo posatengera zipani kapena chipani chimene muli koma mmene akuonekera munthu choti wakula even minded kumene mubidire ndikuti campaign kale tikakamba za campaign sanga kafike ma constituency society pano it's more than 193 akale acha it has almost doubled ndiye kwangotsala miyezi 5 kuti tikafike tsiku lovota Mutharika akwanitsa ndithu kuyenda bwinobwino rigorous campaign imeneyi atenga mpaka nokafika kumapeto aine akakuchipani ndikuona ngati azindikira kuti akuluakulu
apa wandeza tiko kamanja nchifukwa chake pangobwera no amati mivi yachiponyeponye angoti ti basi basi tingoponya yalakwa nchifukwa chake mukuona atuluka achisali abwera nzawo ayankhula zawo abwera ena anthu amene akadathandiza kuti kuchimanga chipani chija kuchigwira amene anenera muja mvula kuti adalipo makandidate ndi ena amene analipo aja anabwerera mbuyo they recoiled ananoti mwina tasira anthu azimene afuna upanga momwemo kuti mchipaniwo anzelo alimo achula kale apo kuti nkhala nsaka adakhalanso SBC nthayina apita mwambirimbiri amwana mvekha ndi awo adakhala ku treasury adali kuti ambirimbiri onse aja they have taken a back seat mukhoza kuona amene abwera ali kutsogolowo ndi ena mmene akunenera pa DG kuna kuti komano khakati kuti palibe mfundo zimene akugulitsa Malawi chimene afuna wauza Malawi ndi chani kodi amuthalikawo anthu awo naliji kutuluka kubwera kuti apatse mfundo ngati zingabwere zatsopano zimene apatsa pamene mukati mumpite kwina kwa anzana ongoyenda alibe nkhawa azoti ifeyo ntchito tikugwira ndipo zimene zoti tikhoza wapangira anzathuwa ndi izi well coordinated ine swandale ile ndintolankhani tikungoona kumaunika kuti zoyenda bwanji koma mukhoza ona nokha ndithu kuti they are appealing in comparison akamapita nzawo zoti ifeyo ndithu chitukuko tikuchichotsa tayenda from point A to point B tapanga apa misewu tikuchita motere kayani milatho tikutere nkhani ya zakudya adi maki tikuitembenuza ikuyenda motere anthu musade nkhawa iyayi kuti ma pockets of hunger pamene pakuperewera ndipati tiyeni kumene kuja anthu apaseni chimanga kulikonse chimanga chifike they have their eyes on the ball akudziwa kuti kodi chikufunika ndi chani pamene kwinako polemekeza limati government in waiting kodi government in waiting chimene awagulitsa Malawi njani chimene awapatsa Malawi choti chikampangitse munthu amene ali ndi voti yake m'manja nkukanena kuti ineyo bwanji ndichole ndipite kumene ku opposition niko ndikavotera uko mfundo zini palibe yogwirika so ndingogwirizana nawo sakuyankhulawo kuna kuti wankulu timamulemekeza kuti amakula mmene anenera mujapa akasakula una kuti ayi amayina kuti angokhala iyenda mwina mangopereka ma direction tapitani koma mukachite zakuti tatere mukatere simumpanga burden kuti ayi kateni tengani khaso likakumbembewa iye atimakuzana na inu mudzika mukapita kumeneko mudzikayang'ana zakuti mudzikaona zakuti from experience, years of experience, loads of experience zimene ankanena kuti adzichita amuthalika padzana paja atatuluka nyamataja kunoti iyayi ifeyo ndithu inu mwalephera chisankho talephera chisankho kati DPP tiyeni mupume ife tibwere tsopano you play an advisory role mubwere kumbuyo kumapereka uphungu upangire koma adachita ena amati litimate kukakamira litimate kuti ife basi mukhanga kunena mawu amene amanena masangwi anakuza chira mawu amene anakuza amene kuti hayi yakula kuno ife ineyo basi kukakamira ngalawayi ena ajenda yawo apita tsopano pano pa madzali nkhosi ndi akudziwa no pinait andipiwa nyaka kuti apa pa sitting aichole apa basi ukaipadziwa nyimbo ndiye ndimshwake pezi kuti uyabwera nzake kuma sizimanena kutero yayi amene amulemekeze munthu uja si wawo yekha ingata DPP amene ngwa Malawi nangasi ndi former president head of state court so Malawi sakaona ali sound kuti aonda agogo athu agogo antundu a Malawi tasiyana apume boma la samalire as a former president osati kuzunza mene kuchitira mujawo kumpititsa kuti aona kale kuti atopa maulendo awiri okhameta onawo ndiye mufuna mukanitenga mene ja campaign trail nsanje tuchitipa akakwanitsa ayi ndirekere pompo chabwino tathokoza kwambiri Mr. Damalito ndi tifati imaliza nkhani imeneyi timaliza bwanji Mr. Kasakula no kumeza wankaonena kuti at the end of the day zonse zochitikazi Amalawi aziziona DPP can never be an alternative. They are in disarray. They are forcing munthu wankulu kuti aime mcholinga choti uwona amene abwere mboma alibe chofuna chothandiza Amalawi because iwo DPP it's one thing that they are saying Amalawi komani mavuto ifeyo mavuto sewa tizathetsa ungoyika ndalawe mu office ukhala president tizathetsa nobody needs even ukhala kwera pachulu pakukonvinsa Amalawi kuti that is a lie, it's a blue lie bodza lankunkhuniza
why mukaona munthu uyo sangakwanitse kokalamba basi is just odd, he needs to sit down pano pa arukalira amtali amangoruka pena pang'ono ndi apo pera apo ni apo then the people amene apanga surround fa munthu president so panga wekha zinthu sukakhale wekha ndolo za chuma wekha governor wekha chani timu imene yapanga surround amtali timu yoti kuti ingasinthe chilose m'malawi muno awili jokers or not mabodza ankunkhunisa. Number 2, Malawi must know kuti asavutike asadenkhawa alipo kale president Dr. Chakwera lipo kale boma limene mavuto atabwera mtundu wanji the past 5 years aonetsa kuti atabwera mavuto a mtundu wanji Dr. Chakwera apanga right to the occasion amavera kuti amalakanena kuti a president pakuti patsina amatuluka nkunena kuti akuluakulu tipange bwanji tiyesereza kuti a president kuno malaini amafuta anthu audandaula amatuluka litani kuti anthu asadandaule apita kukafuna mafuta bwanji zinthu njira zochitira mafuta asi kwabwera kaya namondo kaya chani amatuluka president kwabwera njala amatuluka president unena kuti azanga kuno kuli njala thandizeni chuma chavuta kaya chani amatuluka president amapanga take tough decisions not for himself but for the good of the nation. So choti wina ndala kumangochi azitumiza anthu abodza anthu achipongwe anthu onyoza Malawi ngati agangata kaya kulandani nkomanena kuti ife tione ife ine nzabaso si usagi kumene that's thuggish behavior umatopa chiso thuggish behavior munthu ungatuluke nkomanena kuti uzaba nthawi ya mavoti afika so ufuna kuti chani ndi Malawi aziti chani awa angakuba azaba mavoti ayi that's unequal behavior, that's thuggish behavior. We don't need such people as leaders. Namene mutalika ndala mutalika wapangana o surround amene o namene amadalira namene amamulangiza. Now mamwika wa president tizakhala muno tizalimba sizalimba because it's like tuikazimbala ngono kuti zizamulira tsiko. Why should we do that? We don't need to. Munthu omukhalira kutukwana Malawi umachula mayina Malawi. Why? Because mwasiyana ndale. You don't support them. Anybody who doesn't support DB ni group nyinda ni otani ngani ndani bad names. Is that how this country should be run? Aya Malawi sapange choncho chibwana ya chombolende. So ukati kuti malizabaji hani ndiya kuti ku DBB kuli chipwirikiti ku DBB kulibe central command alesa wapanga zimene ufuna umutukwa na Malawi unyoza Malawi ku DBB these names anthu anzero onena kuti mina can stand pasonkhano kukamba kuti apanga sideline they are quiet angopita kumasoko osiso kwawo asaka kumachinga manamveka kuti basi amene ali pa forefront yapakapavula pa forefront ma strikers front line ndi magulu amene wawa it means even power itani yabwera na amene sozakha forefront tizalimba ngati dziko. What is the risk? Why should we do it, Malawi? Why should we think Mutarika can be an alternative? Alternative to what? He's gone, he's finished, he's old. He can't control anybody. In the end, it's the people that are controlling him. Agazao, former first lady. Namene alipa tsogolo kuti muime anthu nama usino kalamba muime basi muime. Chisale. Mtata waimba nyimbo. Mphepete mwa Chisale osapita mukaviri apitamo koyamba kumbuyo ku tisapireso mphepete mwa Chisale tione zina Malawi mwina tisire pomwe. Ndathokoza kwambiri Mr. Kasakola. Mr. Mvula mumaliza bwanji ine ikhale advice kwa DBB komanso ndi ena amene akupanga contest kwa DBB. I know that akukhala mchizungu chake real psychology ali mudinayo ukhala mudinayo kusavomereza zimene zili ndi inuyo pamene mavuto amene uli nawo zizoti zingakupititse kusogolo. Samafuna kuvomereza kuti zinthu zambiri samafuna kuvomereza. That is a disease imene ili mchipani cha DB. One, then denial kuti amtalika akula zishunga moto zaka zoka zikulankhula mabirthday akulankhula kusakhala ndi mphamvu yopanga zimene anthu ena wonse angapanga kufanizira amene andichakwera kufanizira ndi atupere mbuzi kufanizira ndi kabambe kufanizira ndi munthu amene akufuna udindo sitidaode to
Mtalika kutuluka buno bwino lero kunjanja mawa kunjanja nkucha kupita kusanje mawa kupita kokuti ndikapange wish stop nyambe mamawa nikafika sina wamvetu 2020 adatuluka katatu koka tabene anaindi wireless ABC anali vindalama vaboma vanavikhalira chocho so kumana repera kugesa nchito vindu vija kuti atuluke mene muntu amachitira so ADPP vomerani amtalika akura ndare sizimateka tu kukhala kuti muzipanga kuti candidate wanu malonda achona obisa candidate malonda achona tafunika mundare nda candidate manturusa antu amone vantu vasange tusandi wanuyo amini simapanga zvinhu zamalonda achona mpaka oti muna osaona zonako mundanyamula mumbuzi ngomari chona ya chocho zapanga chocho mvula marijani ndanyamula mumbuzi umu ndanyamula chona ndanyamula mumbuzi kumandi chona ari trickstar amati trickstar yes so inakangata usapangeza wakachare ina andani iniyosima candidate wanu mtulizeni hapo tufuna ndimve akutikakula chizungu olakulankhula chichewa olakulankhula fundo za sopano zimene chipani cha DPP chingazapange chikarowa mboma komanso iniyovomerani kuti munthu wakula ndiye makandidate amphamvu zedi abwino across the country muli nawo ndithu ena wachula pa George kuli makandidate eno ulendo Ben Pili anyamata abwino nditochenjera wose ulendo wina wa Central Region kaliko ena twali ndano jawina Gadama kuli anthu ambiri even abroad kuli anthu ambiri ena ma space engineer ena chanja alipo anthu amene akanakauta athandiza and those apange front campaign because mugulisa malonda you don't musimapanga front ndi anthu ano amene ali ndi matope anthu amene mukuwapanga front wa sangakuineni mavoti sangakuineni mavoti anthu sangakuverage so poti munaruza so zifana ndifuna tureso mboma at the village so no front people that will form the next government all andaziona kuti anapitisa ngabwino inuso mukupanga front amtalika ene madi mchizungu chake madi surrogate please muzilankhula mfundo coherent mukhale ndi fundo 10 ife tikabweraso mboma ngati DPP kaneza chuma tizapanga zakuti osati zapanga zongolankhula tizapanga zakuti njera yake yakuti agriculture tizapanga bwanji mining tizapanga bwanji kodi zinthu zina mwene seboma tizapanga bwanji muzapangaso zomwe zija mmapanga kale zija zozunza aliyense wompasa mayina ukachoka mpoto kukhala ndani ukachoka ukakhala njewo kukhala ndani kodi uzapitirizabe kusankha zimene zoti panopa iwo akanabwera kuti ise tibwera zosintha mutikhululukire tida lako so advice yabwino munthu wokalamba ndi wokalamba basi you cannot change the status quo timamwerenga munthu wokalamba ndi zaka zimene wakhala paziko pano so timamwerenga munjira ina komanso timamuona amene akuonekera makwinya nkhope imaka makwinya naka iniyo muli nawo makwinya ka president makwinya sanobwereka so munthu akamba kubwera ife tosefe kazafika makwinya zakhakuti pano tikusanzika kuti zizabwera ngakhale iniyo mzee atanga amvula makamba wabwere unepo ngamunizere kukapasire kuseriko iwo aizarangula tepani makanga rwachikongwe kukulanga siti kulankhula kuti anthu amve kuno bwino so ine ndi adauze zimene komanso ena wose amene akuimba ndale muzibwera ndi fundo panopo muli ndi president just framework chakwera put it there zimene akupanga chakwera zoyipa kumanga misewu yakulakwisa kupanga ichi zabwino zakuchitazi ife sizapanga zimene ziya tizapanga njira ichi
osangonena uku zake mabilioni pa constituency iliyonse ndama zake zachoke kuti suna muntu wesuda endese buboma unangokhala kandabe bakazapeza kuti George afuna zaimo khala president uyu yuju bwanji we utamanga ukhala president ufuna uende ndondomeko ukakhale cabinet minister uendeze na uboma uchoka pejo zani kuti inenda kozeka sopano kuti different ndani. Because it's a process, eh? You don't just do this. You don't know usumango zuka lero inendufuna ndikale wakuti timaka George. China support the president arandipirikisa vantu ndiye ndifuna ndibwereso basi ndida chocho ndisiye pamenepo. Wamva basi. Zamveka. Ndimona ngaripuliza bisira ngataza membali ndikana ngati uzaboneza topic imene. Iya kumatika zafika siku lina imene ndizafanizire. Chabwino. Chakwera iwo amtalikawo ndive nawo samena ime nawo. Zankura kuti enso pano torese aliyesa tuse wachi ndi anthu zamusabaze pano. Chabwino thokoza kwambiri mvula Zamveka. Ndifuna kuti nkhani imene muyimaliza manje misadaka ya machibwe kwambiri. Uthenga upite kwa DPP. Ngati kuli anthu kuchipaniko, ngati kuli anthu anzeru pano mene kuti nkungotha kutha program ino awinira atengerani nkachipinda komata awuzani kuti kodi akuluakulu tiyenda bwanji ulendo popita chitsogolo chifukwa nthawi isi kudikira ameki ndachatulutsa revised calendar yatuluka posachedwa pa adzikhala akutsekula maticha nomination papers kuti basi makandidate bwerani kuno kudzabereke akapanda kusamala galimoto yawo yanyamuka koma galimoto imene ikupita ikuyenda driver sali sizili bwino zione kuti sili stable galimoto ndimo mapita galimoto mapeza kuti uphunya nsewu kuti upita kupompo. So iyi ndi free advice yaperekedwa pano izwina one anthu. Now funny enough ndipetana kuti aine akayamba kuvomereza nakasiri bajanthayo mbuyo mose mwakhala kukana anthu akamanya kuti ayi amuthalika akulu amuthalika akalamba ndelero ngadaka ndotai chikuni chachikulu ndicho masunga moto so izo ndi kuti they are now admitting kunaya kuti ayi ndi kuti munthu uji wakula. Now malamulo achite paniki mangokhala kuti ife tizamba akuba ife kuba omenya kwambiri ndendini. Now zimene anthu amalawi amadana nazozo zimene adapangira mbuyo muja amalawi kuti ayi awawa bwanji ayamba akapuma nkhani zake zinali zangati zimenezo zoti ayi kayandi tathokoza koma okhala ndinu ndolonkhana amene matsala nkhanizi. Yes. Mafrika abe kuti muzithandiza kuwunikira ndiye ntchito tolonkhani. Ndipo apa ndithu ndiye wakumva wamva amene akutionera amene akutimvera audziwa yekha. Yes. Amati bachadziwa salozerana amatero bambo mtengo wa mango bambo amangotsaka muka palibe zoti ayi ndikwere menemo ayi ungotenga kandodo kwache zingokugwera pansi. So amalawi akuona kuti kodi ngati dziko tikuyenda bwanji development ikuyenda bwanji atamulakale ukanafotokoza kuti pakakhala pali vuto kokabwera crisis mukuona kuti kodi crisis mode anthu akuyipanga manage bwanji. Adakafika president kukuweti sadapita paja ku United Arab Emirates iya itilongosoleza mafuta mizere ya mafuta yapita iya zoneka kuti chakudya chavuta madera ambiri iya ikhanga kuti anthu sana kuling'amba kulima kuti makuti kodi matraki samapita amene chokagawa zinthu kagawa zakudya iya koma misewu iyi tatene tilongosole aliyesa akuona ndipo so tikwina ngati mkulu yaonjezera iya mkulu yawo awachita ngati akometsera zinthu aliyesa amene akuona akamayenda m'misewu akumatha kuona kuti kodi makosana pano mukuti ndipa roundabout ya mchinji pa crossroads pompachi apa umene ndimpondera apa msewu umene emwana ukupita uko apa zikuyenda motani iya kodi mukuti mpaka na ulendo wa panjanji masitima zikuyamba zayambanso uku kuti zikukhala motani muchiweta mwemwani muchiweta padakale pano mukayang'ana mbali mucha kwina kuli nyanja kwina kuphiri akuonjezera mbali mucha makona mucha kumanga mukira kuti nseukhala ukulu kwambiri. So ni ntchito yabwino kwambiri imene kuyika kumpoto ndiye tikanena zimenezo ife tukhala ndali. Yes tathokoza kwambiri chabwino timafuna timalize program yathu nthawi kuthamanga kwambiri timafuna kuti pali nkhani imene
tinamva akuyankhula Michael Yati yokhuza wachiri kwa mtsogoleri dziko lino Dr. Usi akuti mukulankhula kwawo amati ana ausi anapita akapepesa akuti anakapepesa kumeneko kuti afuna abwererenso ku UTM ndiye tita ausi waimbira anati ayi ine zonse ndimachita makhazi poyera ndimayenda ndi anthu anga amene ali ku mbali yanga ya udya zake udya zake kuwafunsa kuti aya tinayankhula ndiye Happy Nkandewere kumeneko Happy Kondowe sorry yes Happy Kondowe amene kuti ayi zimenezo sizoona zoona zake zenizeni nzonena kuti Dr. Usi akumana kamodzi kenikeni ndi kabambe kumaliro kuphalombe aliyese ali pomwepo palibe nkhani yopepesa kumakungu waona ndungo pasana moni wina wakakhala pansi timafuna timvere kuti ndale zimene zikuchitikazi nzamtundu wanji kuti kumasemerana nkhani kapena zenizeni ndiziti metezisa kumasemerana nkhani zona kuti mwina palibepo ngamene afotokozera amene wadya zake alibe mulandu komanso awachiri kwa mtsogoleri dziko lino pazimene alankhula Michael Yati akufuna kupanga chivi chani kwenikweni komanso mwina kupita chitsogolo ndani ngati zimene zomanena kuti mwina kuma pezeka tumayankhula nkhani zopena palibepo metamvera chokera kwa amene wa Akondowe mukuona ngati tingachite bwanji kuti petupita chitsogolo kuti nkhani ngati zimenezi zisapitirire fe ndizoti mwina tikha kuti kungosemerana nkhani zimene palibepo Mr. Kasakula ineyo ndimaona ngati kuti andale onse ino nthawi ya kampeni ndiye we can excuse them kuti azilankhula zinthu zambirimbiri kumasemerana yes koma chimene ingapembe chonena kuti azalemekeza Malawi zosemerana nazo akasemerana umasemako zinthu za nzeru zinthu za machuwa zinthu zoti anthu akamva probably they will pay attention Akaliyati apanga ndale ko basi Mayikaliyati apanga ndale kwambiri dziko muno zaka zambirimbiri she's one of the Rolling Stones mango sita zipani even don't know what anambira kuti I think anamba ku UDF kwa Mulusi tamene muli konko mvolo yena ko anazabwera kuza joina bingu atachoka ku UDF I suppose kena ko basi kumene koso anali magulu oyamba osapota malemu even ali mu DBB mucha mwafika kuti malemu ankafuna apangitse cabinet meeting bwana ali kuunga malemu afuna apangitse cabinet meeting Akaliyati namene amasapota zimenezo so to me ndikuona ngati kuti munthu wa experience ngati zimeneyo ifunika azilemekeza zimene zituka pakamwa pake zikhaza nzeru fa Malawi sobusa kuti angamandire zinthu zobusa kumuona kuti zinthu za nzeru question nkufusa kuti amayi Usi panopa nda vice president adziko zawo zidayera amene aja zawo na vice president adziko ali at his best ali nkawo kabungwe kodya zake alibe mlandu mujachitira awapanga zawo support ali nayo ntawuni imooneka iwo UTM alachotsa amayi Usi because sana pena ku January they were not happy kuti amayi Usi asakira vice president I don't know kama amafuna ndani ka UTM ananyanyala usapita nawo kokachita koka alumbiritsa kena ko basi ku convention anaona amayi Usi kuti this is going to be toxic in Sapiteko anapanga convention yawo anasankha kabambe mthona anachita chitobwera wakunja usankha kabambe iwo Mayikaliyati anayesaka oyimira udindo wanchi anaumbuza anapeza mavoti guys is 21 or 18 there is no difference the point is anapeza kilos angafuna president anapeza mavoti 18 mavoti 21 zosathandiza iwo ajaso chipwirikiti cha imfa ya vice president iwo apezeka kuti apeza nazo mavuto akuti iwo ali ni mlandu ku court anamanga mpaka wakakhala ku court apolisi sangamange munthu pokapokali zifuwa zokwana zoti akumangire alipeza evidence yokwana otherwise pasona apolisi democracy amaopo manga munthu ponde chifukwa iwo aja anatenga kukhala kuli milandu buhedi ulina pita ndikenakeso iwo at this point yangali yawo akalandira pang'ono munthu umakhala paso kuneyo zimene nulakwa nchani pamene papindika party kuti nilongosole kuchipani kwanga people can't vote for me komanso adimange zinkhani zina zake zodabwitsa very funny stories that are coming from court from police very funny we were looking forward to see kuti how is the court going to unravel this akuti ngasinganga gachani amafuno pa president now munthu apolisi anga mudzuka nkumanga munthu kuti amafuno pa president
ngati palibe zifukwa. So uyantisi kuti amafuna ophacha kwera ndani akuti Agaliati chifukwa chake chinafuna chita zimenezi akuti kulisinganga ku Nigeria zimene zichani tonse makutu tachera iwo ngati ane ake amene ali pa center pa zimenezo akadafatsa pe kuti ineyo ndifatse nthane ndi zikayi ukapita pa msonkhano nkumanana kuti amaikosi akapesa kakabambe amaikosi akapesa kakabambe kopesa chifayeta chani kupesa chani kuito kuti chani choti munthu ukapapesera UTM cannot win the election. Kabambe can't win the election on September 16th. They're just wasting their time. Mafora wakachokera kuti why would people vote for them? For what? Kabambe is not Chilima. Malem Chilima was UTM. UTM was Chilima. UTM is a finished entity. Why should someone therefore, Umakaraso, Ufunawambarandi, Mike Osi is trying to make himself relevant to the people of Malawi by helping stop here apangaishi profile yake ukwera singafanana yeye Agaliati kabina ya Akabambe singafanana Akabambe anatoka huko ubashibani ni mabalamulo na Akabambe is a fraud. People think I'm lying, people think I'm doing something wrong kada gambaza zake zoda bwitsa kaya kumanzoona mtu sunga kutoka huko mkugula kubwera uzarenga chipani basi utenga kuika tumbo lijinchanga lijusi chako sifani. So that's how I describe it. Zodi Agawine Chisanko 16 September, that can't happen. It don't happen. My Gosi Sanga Peso Wakababe, Agafuna Gojani. Koturi Maria Agadiola Jani Wakababe, Agababe Timvetse. Aragra President Shaway, Beside, Fonda Banag, and Gomeno, she go show you all, and our President Daminat. Agabari Jamago Sanga Pepes, who is Saudi. Agafuna Gojani. So it doesn't even make sense. And for her to say those things is very pathetic. My advice, I know you're looking at me, I want me to stop. Yes. My advice is Agaliati, I should concentrate on the funny case, very funny, but serious. Because anybody who is accused of trying to kill a sitting president, that's treason, that's serious business. So that's what she must concentrate on, other than talking nonsense about Michael Usi. They should get it. They should be contented. Michael Usi is no longer with UTM. They should accept that and move on. Asalimbana na Michael Usi. Iwo abange zao UTM, abange zao. Mwendi sile pombe. Yathokoza kwambiri. Ndapase avula kona kuti nkhani yakufuna kwambiri. Ndopase 1 minute avula. Nthawi yatha. Ine ningopanga filo pang'ono kuti Agaliati adayambira ndale zawo ku UDF. Anaponsi kwati Juma kwankando. So kumene kuja. Ndipo nakatola kumene kwenyo? Kuda kale mnameti bafuna azimai kale kungati ma MP. So ola kale magade okunduna kunde amuza nasanga. She's a fine woman, good orator. Amara nkula bwino bandare. Give her a platform. Tandizeni zora nkula narrative akaimuka pasa ama arankula bwino. Koma mwina ama kind excitement ekuru kuti tawzina mafuna arankula chintu. Cho kuongeza mawu. No, so ndale zoongeza mawu zinatha. Zoti mwina kumana kwa zabota zinatha. Nkopanga nthawi ya UDF mvula zimenezi. Fena ke namva manena kuti izi ndi ndale zinali za UDF zimenezi akupangazi. Kuti nangasi nthawi imeneyo. Chabwino. Manena nkhani mnalibe chonena. So matter kupeza kupeka nkhani. Now 20 years after Matipate panopo anthu umalankhula ndale zoona mupikisana ma ideas eni potame kuti kunoko ndale zinapozera kungolera kuti uyu alamalankhula moralata motukwana anthu ena inenso ndi kuti mwina anzaseteza kuti koma panopo nthawi imeyi all of us have learned kuzafika apapo. So kuwalankhula vice president mwina yakutana kuyenera because Usi, Dr. Usi was the vice president wa UTM and the vice president of UTM basically was the next after Chilima. He was now the president of UTM. Sana funa kupitirira at UTM, not because he was stopped, but his conscience was not free. Kudanda kutamanga kwambiri kufuna kuti apangeza chipani cha UTM currently succession yantu winner yokapanga outsources sogoleri
amene anali ku rival party amene sanali ndi samagwirizana ndi zimene zinali za UTM patali imeneyo because akabambe anali ya DPP and ngati pala chipani chimene amalimbana nacho kwambiri Maremu Chilima was DPP ngati panali chipani chimene amalimbana nacho kwambiri Mai Joyce Banda was DPP because chipani cha DPP sichinawayang'anire bwino Mai Joyce Banda sichinamuyang'anire bwino Chilima as well ngakhale anthu anapanga sewu ngati ma vice president so mwina ndi maganizo okhota kwambiri kuganiza kuti munthu amene ali vice president wa dziko angapite kukagwada kwa kabambe amene ndikuganiza mosakhala bwinobwino because azikagwada kuti apange chani what is it that kabambe ali chani chani chimene angapasi ausi yes amene ali vice chani president alibe chinthu if anything it is kabambe amene angampempe usi kuti amthandize kena kache mwina kupanga reference for example afuna akabwera amthandize ndala anthu ena akuzoona kuti akundiziwa ndi awo because wina ayandika national position kabena nako and then usi has moved on and mwina ngati pali vuto ku UTM one of them is usi because akwadira support base watengako anthu ose amene adiya zake I'm very sure within the next 1 month akakulembesa audiya zake katipana so therefore sangabwerere and there's nobody else amene akupanga content kuti angalimbana naye pampando wachani over iye akutipula panopo 20 seconds amvula ndimaliza pompa ndimbe zambiri akutipula is moving akupita kusogolo I think iyeyo ali his eyes nkuyang'ana pasogolopo kuti ndimthandize chakwerayo should go for the second term I think that's an abisi akupita mabisika akupita mosayendedwa muja iyeyo akupita because of his communication skills ngati munthu wa drama ngati munthu wozindikira kudziwa zimene maskills anaphunzira kuadra ndi kwina konse kwachocho so ndinganene kuti mwina disinformation ndiyoyipa ikamachitidwa ndi anthu akuluakulu ngati Kariati I think it's a tragedy kuti anthu ndio dziko ziyenda bwino tathokoza kwambiri Mr tuthokozeni bwana Mvula adakalira ndopaseni ine ndopaseni 1 minute yeni mumaliza kwa yachulukanso ine ndilibe zambiri tingonena kuti tatiye ntigulitse mfundo kwa Malawi izi zindali zomalimbana ndi mwina wa personalities kuti ayi awa anatere sizitipindulira ngati dziko ati Michael Usi is a free spirit mene mamonera muja amaoneka kuti nkuluja sabisa chichewa adakakumana kumaliro kwa muli adayankhula kumene kuja apatsana chanza ndawo tenionda kabambe kandi ayani kumene kuja mene achitira muja munandithamangisa kuchipani anatele makono kuti anangoyankhula mene amayankhulira muja now ngati UTM analinzo yankhula amayenera ayankhuleko kuja akadanena kunja ayi mwakuti pamene paja right fora right platform imene ndio titamalizana nayo osadikira kuti mukapita no zimene kujaza atamachoka mabalalika mupita kunsewu kubangwe mupita kunsewu kuje nsopano kunsonkhano ndi yayi koma kumene kuja anatera anabwera to amabwera adzapepesa afuna chani miyani nina umuche kuti iye is the vice president of the country not even kuchipani kodi chipani cho mesa UTM adachoka okha kuje kuboma komweko kumene kula ausi kuja bwanjo samangoti bweza akumanyadira kuti at least winner aliko umene kwamene ndithu just kamemole kokha ngakhale adantulutsa mchipanimo komabe ndi kuti ngakhale mzimu wa malemu aja umakhala kuti wagona chifukwa mukumbukire ndipo muzindikire kuti Malemu Chilima pamene amamwalira sadamwalira atachoka kujeni ku Tonse Alliance anali anakali ku Tonse Alliance he was part of the government gulu lina lapita ife tikupita tikutuluka wina akutsala kumene kuja amusankhaso ta vice president tiyeni galimoto ikuyendera limodzi vice president wa country ndi ino amene mudautenga ndi anzake zilingana zibalake tingatina azibalaka Benjamin Joseph yes simene jona uyu tingulitsa amene osadziona amene awapita ku ufumu so tiyeni tikakhala ngatandali tidzauza Malawi zoona zokha komanso tilemekezane wina ndi nzake ndale zomalimbana ndi ma characters ndi zachimidzi zapakalekale pano patumene kuti bandulani mfundo zoti Malawi kunjako adziwe kuti
koma UTM yabwera koma DPP yabwera koma aujini mundana awaja a driver chani a driver kuwani kuwani abwera ni mbwalo kongeresi yabwera mfundo zawo ndi zakuti akabwera kudzamba tuka kwa chimwendo kudzamba tuka kwa mumba uko mnawo madam speaker akubwera ponse ngono ta koma tu I think pali football kuseweredwa pai pakumeyedwa system koma tsono wangu menya wacho ponyeponyewo ndimetono dai zimenezo ndi sizingatithandize tieni tikonde dziko lathu tintakonda Malawi issue based politics nyimbo ikhale imeneyo ndilegere pompo ndithokoza kwambiri Mr. Dakalira zikomo kwambiri pamene patu ndi timaliza pamene pa program yathu siku lero thokoza kwambiri Mr. Kasakula munabwera zikomo kwambiri thokoza so Mr. Mvula munabwera program iyi zikomo kwambiri maso Mr. Steve Dakalira tsiku lero zikuoneka kuti Kevin Mpekasambo ndezavuta pachinayi abwe amene abwe pachinayi tathokoza kwambiri pamenepa ndipakhala pa program yathu imene ya Timvetse chokera kuno ku MBC pena ndi akuluakulu amenewa Mr. George Kasakula komanso Mr. Humphrey Mvula komanso Stephen Dakalira ine ni Blessings Kanache nthokoza kwambiri mwe pamenepo kuonera komanso kumvera program ineyi makoma nonse. Ndikulandeni kwina kulikonse kumene mukuonera Win Big nkhani yake ndi ya *474# tikangotero mumadzikiratu kuti tili nkati mweni ine ndisungananisiria ndi nkhani imene ndabwera nayo pano ndi nkhani yachimwemwe tukamba nkhani yowina ndi uthenga wabwino umenewu ndi tukamba kuti kuli mphoto zosiyanasiyana zimene zili mu Win Big ndingokutchulirani mphoto zimenezi chifukwa tukamba za ma 50,000 kwacha kupereka kwa anthu 20 tsiku lina lilonse kuyambira Monday mpaka Sunday ndekuti wiki kamatha tapereka ma 50,000 kwa anthu 140 kupatikizapo tukambaso za njinga zakapalasa ziwiri achina chove abwino tikupereka kuyambira Monday mpaka Friday ndekuti njinga 10 pa wiki kupatikizapo tupereka so mafoni Samsung Galaxy A05 timakamba kuti awa ndi mafoni opanda machimo foni osati kuti kungoidumba foni akuti yasiya kuchaja network yathawa ayi ndi Win Big mukhoza kupeza inuyo foni Samsung Galaxy A05 tikumapereka mafoni amene wawa atatu tsiku lina lilonse kuyambira Monday mpaka Friday ndekuti wiki kamatha tapereka mafoni 15 kupatikizapo tikupereka so chinjinga chachikulu chinjinga cha Gatoma, Rongzini, King Lion, King Boss zinjinga zazikulu ngati zimezi cha tikumapereka so wiki ina iliyonse Monday lina lilonse kupatikizapo tikumapereka so 1 million kwacha ngani yabwirepo seapa tikupanga millionaire lachisanu lina lilonse sitikusiyira pompo tikumapereka so ma TV a flat timakamba kuti nthawi yokhala ndi TV ya nkhongo inataka ngati niyo mene ndi 2000 kwacha mukhozokhala ndi TV ya flat sibwera yokhayi imabwera ndi decoder yake kukupatsani zonse kuti mukangochoka kunoku ndekuti mwatenga mwakakhoma kalekale mwamba kuonera nkhani yake ndi imeneyo kuphatikizapo ndi mphoto yathu yayikulu kwambiri imene timapereka imodzi mwezi uliwonse Mazda Demio new face osati Mazda Demio yakalekale jai tukamba za Mazda Demio new face tukamba za kuipereka mwezi wina uliwonse mwezi wa Machi tapereka imodzi nde mwezi uno uso wa April kuliso Mazda Demio ya nyowani brand new ilipo then ndofuna mungoona kuti kodi mwambo umene